Yago obo nwng yak kisa tisai phunukla kaka. Tamo wngkha o yak? O yak hwnkhe borok wansa rok da bai latha. Acha. Ang kiliwi amo hwnmani bini tano sukha ta. Hwnkhe kiliwi mane o bon ta usmani kha ta ta phlokai. Kha khe ang ko yago tang nangkha. O busuk nangkha ta. Hwnkhe wasok emon tai bo ta kha khe ang boni yak loboi ang bono kichu rukha hwnkhe ang kisa khalna somoi mankha ta mane ang khalkha. O suda ang saichung ya gina ma to je ma tongna bol hema ano chini. Jodi nono tini borok jodi pal khe lomwi jodi nono narwk khe nwng tamo wngkha tini? Pal khe to tangya borok. Luphlai khe joto tangkha. Nang khe to kuno khe tang khe to tangjak kha. Bwtha kha mota borok. Bon tini sadin mota se musuk jemon musuk khai bwtwi suino khai bwmai hai chini Tiprasa no bukha amtwi khe. Hal hali bazar. Hal hali bazar o. Tei chini Tiba churo dogan dinai rok. Musuk khora bo to koijon tongo je chok phano ar phano bon dogan bo sapai kha. Abo to nuhur kangke wahan phano je bono bo thangoi, wahan nahin thang tini bono bo phungni bukha abo bimung daga bimung sing te bono bo phungni bono to ginang bukha. Ke wahan nai mane sudu chini dakhi ta kha te sudu chini Tiprasa Tiprasa simi sudu Tiprasa simi borok akromon khai attack khaio. Mane sadin mota borok ichha mota khai Tiprasa sang nangya. Mane manani ma ang, botor phai ablo oro o wanjwi rok no le sida sini. Wanjwi rok no ang le sinimi ang khalajik ani jan bachai nai tongo hwnkhe ang bolo sininani. Nwng de baniya rok khaina de thang na. He he ang khorcho khaina thang mane baniya khorcho khaio tang kunu baniya khaio khorcho khaio. O hati hati khaio hati bazar. Mane hati. Hati bazar khaina hati khlai mane bo berma moso rok haino chamung rok paikisa paikha. Tei obo hai chini borok rok chini borok tongkho tabuk bo aro. Wahan phanai rok side nogo bo tongo abo khaljak khali da tong naki mane phai phai kha baksa, tei kaisa da phaina kok de bata phaisaka. Mane borok tabuk bo khaljak no na kok hinkhe. Khaljak to phaikhe pho baksa phaikhe baksa phaiya kho emne wahan phanai je bo khai da bini khobor se mane meya kho. Wahan phanai khobor. Norok emne rutuk phan tabuk khobor kunu, mane bini kunu kaisa, bini kaisa khe maya kho da bo. Hinkhe ang songni kaisa bono bo, bono kaisa maya kho bini mung kha Bimol Singh bo wahan phalo bo, sob somoi no bo. Hinkhe bono bini thani wahan paikha ang tini saja, 350 taka diwi. Hinkhe ang paiya khoi kisa dogano kisa gotong mani, mani lem kaisa painai hin nai, naithini a logi kaisa bo bini bagwi lem painai naithini. Khe o lem painai naithini khe at kasa yang bo saphar bo yang bo saphar bo. Or khai last dike ang set nogo khatang wahan, wahan phamani nogo nokong kota. O dogano ta. Hinkhe a jaga khai gate soini kha, gate bwskango wansa khuluk du. O dogan bising wansa no poultry phalnai wansa no khuluk dikha. Hinkhe o wansa khuluk dikha wansa haplaikha. Hinkhe da bai mangse joto kalba. Hinkhe o da bai se joto chini Tiprasa wahan phalnai bwsai da yakha kalma phaikha. Da twi khe tanani hinso. Khe ruphleka, ruphleka, ruphleka joto jalama khalaikha hinkhe da twi jak bondo se. Ang khai da bai mane ang khai yak bai ngo, yago khe nang hang ang kha ka tang te mugwi bai phai si ang basu. O mugwi jong phano ano twi boto thai si bono phano thang sung mano. A tai phano ang cycle kabujak, a logini borok cycle kab phai khe bazar no kanano. O cycle bo mamui kho ang da bo. Norok khaisi khuisi khaisi kho phai kha, hai bek tu tu. Hai pran su to to tu ya, amne khe ang kamsa si da bo no ling asai kha. Tu je ho da bo ang. Hinkhe abo bagwi ang tai mani wa kisa kisa o kotwi ang mugri pala khe saka o lengmani hamoi kisa twi nungoi. O jaga bazar committee koi da wanson sabo ni ki opti da hin sungkha ang. Hinkhe bo jodi opti khem hangkai chini Tiprasa jodi khaikhe bok tamo nai hin sungkha ang. Hinkhe bono abo khub beman hin saka ang. Kaisa chini Tiprasa Tiprasa onek thwi tongo hajar hajar lakh lakh kunu ekta.